Hebru cakuat dal 12nak cang hnihnak. Hebru cakuat dal 12nak cang hnihnak. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawi ṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Salm number 119nak caang 105. Salm number 119 caang 105nak. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si, ka lam ah ceunak a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlarau. Baibal zarhpini nihin ah kannih Khrihfabu le zumtu hna nih ral le rai karlak ah kan hman khawh caah hin Pathian min thangṭhat lo awk ṭha lo, Pathian min a hmasa bik ah kan thangṭhat. Kan Lai holh tein Genesis in Biathlam tiang Pathian bia rel kho dingin Baibal kan neihmi cung zongah Pathian min kan thangṭhat i Bible Society vialte si hna seh, tawlreltu vialte si hna seh, Bible lettu vialte si hna seh, a zohfeltu vialte cungah lunglawmhnak nganpi kan nei, upatnak zong kan pek hna. Kannih kan Khrihfabu hi a hleikhun in thlaw Pathian nih a kan chuah tiah kan ruahmi cu Bible project a nei khomi ah Pathian nih a kan sersiam i cu Bible project kan neihnak thawngin Emmanuel Baptist Khrihfabu hi zeitik hmanh ah Bible cauk le Khrihfa hla, Khrihfa hlabu biaknak he ai pehtlaimi cauk cawk awk zuar awk um zungzal seh ti kha kan nu le kan pa nih an kan hmaithlak pi. Cu Bible project kan rak neih lio zong ah hin tlawmpal tete dohdalnak tete zong kha tampi rak ton a si i cu chungah cun kan pastor te a bikin Siadum siseh, ka pu El siseh, Bible committee vialte si hna seh, cun Bible project a hram a kan dirhpiaktu Upa Than Cung Nung siseh, an dihlak cungah hin upatnak hun pek ta ka duh ve. Zeicahtiah cun Bawipa dawtnak thawngin mi vialte nih Bible nei ve hna seh tiah saduhthahnak a liam in a liam in a nei ve mi Khrihfabu ah Bawipa nih a kan sersiam i cu Bible project zong cu Bawipa dawtnak thawngin a zor lei si lo ni nih a karh lei lengmang in kan rianṭuannak te a kal peng ve i Khrihfa upa ṭhithruainak le pastor te ṭanpinak thawngin a kal ciahmah i Emmanuel Khrihfabu kum 25 kan tlin ni ah Pathian sin i Silver Jubilee kan tuah ni ah Bible uk thongkhat zuar kho dingin mi zamh kho dingin Bawipa zong nih caan a kan pek i cu bantuk rian ah a rak i tel khomi Khrihfabu kan si caah hin kan i lawm tuk. Pathian min zong kan thangṭhat. Bible Project le committee vialte cung zongah upatnak le lunglawmnak nganpi kan nei ti kha van chim van nolh ṭhan ka duhmi si. Atu zong hi kan Khrihfabu ah Bible phun li in zuar awk kan nei. CACC cungah siseh, HBA thawk in CACC in Lai Bible Thiang Nam ṭhannak committee in tawlreltu vialte an dihlak cungah lunglawmhnak nganpi kan nei ti kha a caan te si caah kan i lawmhnak Khrihfabu aiawh in keimah pumpak hrimhrim zong in van chim ka duhmi a si. Bible zarhpini si caah Bible le rianṭuannak tawi tein hun chim ta ve usih law British and Foreign Bible Society timi 1804 cio ah dah um khawh cu mu. Hei ruat ko law Bible ca hi zei kan ti lai, a rak ṭialtu le a rak khawmtu hna nih hin Bible a cang te la tiah hom an ruahmi si lo. Sihmanhsehlaw cucu a kum a 1500 tina 2000 chung tina cu vialte rak khomsuatmi minung 40 reng lo nih rak ṭialmi cu zong cu pakhat hmanh a toṭi zong an si lomi Pathian nih bia ruah cio hna nakin hun khomsuat i cuticun dusa dusa tein Bible ca a hung cang i Hebrew holh le Aramaic holh in a hmasa kan nei i cu hnuah Greek holh in an leh i cu Greek holh cu Latin holh in an leh i cu Latin holh cu Vulgate timi hrilhfiah phun in an van dirkamh i caan van kal ciahmah tikah Bible in mikip rel ding zong an rak nei lo, a senh zong an rak senh hna lo. Bishop lawng, pastor lawng nih rel hna rak senh si. Cu lio ah cun atu ah fidi cazual ah tampi kan rak ṭial cang i tam tuk ka nolh ti lai lo. Mi sawsawh rel hi an rak ṭi tuk, a senh zong an rak senh hna lo i Bible a rak lettu hna zong hi mei in khanghnak te hna an rak tong, an Bible ca hna khangh viak te hna rak tong i thla an rak cam lengmang mi cu a zei bantuk si hmanh ah England siangpahrang pa hi thlarau lei mit dei selaw a mit a dei lawng ah bantuk harnak kan tong lai lo tiah zumtu nih thla an rak cam mi Bawipa nih a caan a za a ti. King James kan timi kha Pathian nih a mit a van deiter ciammam i Hebrew holh le Greek holh a thiammi minung 40 reng lo kha a van thim hna Bible ca cun le ter i atu i King James Version an uar cemmi khi atu a chuakmi khi si le mu. Le cu hnu cun version zong tampi ka hung chuak ve. Bible hi mi kip nih nei hna seh ti saduhthak an an neih tikah a donghnak ah a hung chuakmi cu Bible Society, Bible tawlreltu, a namtu, a zamhtu um hau timi a hung chuak le cucu a hmasa bik British and Foreign Bible Society hi thongkhat zariat le kum li ah vawleicung ah hin dirh a rak si i cuticun United Bible Society kan ti lengmang mi UBS atu i Bangalore te hna ummi khi mu hihi thongkhat zakua 40 le kum ruk ah dirh a rak si i chungtel hi Bible Society vialte 148 a nei. Cun kan Kawlram ah hin thongkhat zariat le sawmriat le kum kua Laitlang ah thongṭha phan deuh rih lo mu. Cu kum hin Kawlram zong ah hin kha tunai ka chimmi British and Foreign Bible Society nih Bible tawlrelnak kha Kawlram ah rak thok cang a si i thongkhat zakua sawmruk le kum li ah hin The Bible Society of Myanmar timi in min an rak let i tu ni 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 tiang a dir i cu Bible Society of Myanmar cu thongkhat zakua sawmruk le kum kua kum ah atu i United Bible Society kan timi UBS chungtel tling a si i 50 le kum li a si ve cang i lunglawmh awk a si ngaingai. Pathian nih a kan dawt i Kawlram ah holh phun zeidah um la tiah nan ruah? Kan Kawlram chung bak ah holh phun 200 a um. Phun 200 in leh hi an i timh pengmi si. Cu chungah Biakam Hlun in Biakam Thar Bible tling te holh tling te a nei cangmi hi 47 nih kan neih cang i cun a cheu chum tete Biakam Thar a nei na, Biakam Hlun in a nei na, Biakam Thar in uk 18 a nei chapmi, Biakam Hlun le a cheu bang um 18 a neimi dihlak fonh ah holh 80 le holh thum nih Kawlram hi Bible an nei ve cang. Le zahnih cu hei ruat ko law, zaleng a duh rih i cucaah thawngthanhnak zong ah ka thanh bantukin Bible Society of Myanmar nih tinhmi pahnih in kan neih piak. A pakhatnak cu mi vialte nih man fawi tein Bible an rel khawh nakhnga ding caah an kan tinhpiak. A pahnihnak ah Bible rel awk anmah holh tein kokek holh tein a nei rih lomi hna nih an neih khawh ve nak dingah thla kan campi u ti si. Cucu nangmah le keimah ṭuanvo nganpi khinh kan si ve i na thawhlawm ka thawhlawm zong kha phan ve lai. Hi kan Lai Bible thiang hi zeitindah hong phak khawh ve, kan neih khawh ve tiah cun thongkhat zakua kum 20 kum ah Laura Carson, Carson siangbawipa a nupi Laura nih a hmasa bik kan Lai Bible hi a kan lehpiak i Biakam Thar chungah Thawngtha cauk pali Matthai, Marka, Luka, Johan le Lamkaltu timi hi a rak kan lehpiak. Cucu thongkhat zakua kum 20 kum ah ABM kan timi American Baptist Mission Rengkun i a ummi press nih an rak chuah. Cun thongkhat zakua 40 kum ah Strait Siangbawipa Strait Siangbawipa nih Carson Siangbawinu lehmi kha hun chap i Biakam Thar a ning tein chuah a si i cu Biakam Thar cu a min ah Lai Bible ca tiah khenh in an tuah. Cuticun thongkhat zakua 70 le kum riat kum ah Johnson Siangbawipa le kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih Biakam Thar he Biakam Hlun he an hun leh ve ṭhan i cucun 70 le kum riat ri khan Lai Bible thiang tling tein ni ni tiang kan nei i Pathian min thangṭhat lo awk a ṭha lo. A karlak te ah pakhat te Bible kong si caah van tenh ta ka duh ve mi cu hi thongkhat zakua 70 le kum riat kum Bible a rak chuah ah hin Falam kan um lio si i ka nu nih hin Bible ca neih hi a duh tuk ve i zeitin ah Bible ka neih khawh ve la ti kha khua a rak kan khanpi i atu i ZBC kan timi CBC zung hmai i lampi kha mu Cinmual Falam lamthluan khi atu i kattaya rak phah lio phah an timh lio caan a si i cu ahcun lung den a si. Lungsavo kha he den si i cucu a fale vialte hi a kan denpi i kha lungsavo a dennak in a hmuhmi tangka solo i mah hlan lio cun palaka an rak ti. Palaka hin rak zuar si le fang 20 le fang sarih in ka nu nih Bible ca a rak i cawk khawh ve i a mitthli he rak rel tawn lengmang. Cucu nihin ni an ka mitthlam ah a cuang ngaingai i hlanlio kan pi kan pu hna nih duhzat in Bible ca hmanh an rak rel kho lo. Asinain nihin ni ahcun HBA thawk in CACC in Lai Bible Thiangram ṭhannak committee in a phunphun in Bible Society of Myanmar siseh, Bible Society of India siseh, cun Korea zong nih siseh, an kan chuah piak i nang le kei nih nihin ni ahcun rel awk kan nei cang. Pathian min thangṭhat lo awk ṭha lo. Cu pinah a um bal lomi pulpit Bible he kai kan i hun hi Mah he biakinn nan rat paoh ah rak i kau cio law Pathian bia rel khawh a si. Maw le ai ong zungzal mi Bible tinak i kan chiahmi pulpit Bible hna nihin ni ahcun Kawlram chungah hin holh dang in an neih ka thei bal lo ka palh lo si ahcun kanmah Laimi hi a hmasa bik kan nei rua tiah ka ruah i tawlreltu vialte cung zongah lunglawmhnak nganpi kan nei ti zong kha van langhter ṭhan ka duhmi a si. Cu Bible cu Nangmah le keimah nih kan rel tikah Jesuh Khrih nih a kan ton Bible chungah. Thiang Thlarau nih a kan ton fawn. Pathian nih bia a kan ruah fawn. Pathian mithiang pawl vialte nih bia an kan ruah i ralrin awk a simi vialte a kan hngalhtertu, fim a kan chimtertu, dirhmun a kan neihtertu, nun a kan thlengtu, nunnak taktak a kan thlengtu hi Bible a si i Cucu nangmah le keimah rel awk a neimi kan simi mi thluachuak kan si kan van ṭha tuk. Van tinh ta ka duhmi cu karlak ah kannih Bible project a neimi kan si caah atu kanmah lakin a ṭhumi ah hin Bible ca ka duh bak ko nain kai cawk kho lo a timi nan um sual si ahcun pum dih ah zaangfahnak tein ka tong te u law zung ah rak kan tong te u law Bible Pathian bia laksawng kan in pek hna lai. Zeicahtiah cun Pathian bia cu na nun a thlengtu, an bawmtu, an hnemtu ding a si caah tangka kong ruang bak in na cawk khawh lo si ahcun na tha chia bak hlah. Kan Khrihfabu ah ṭhen awk kan in neih khawh timi te zong kha na sinah nan sinah van van chim ta ka van duhmi a si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei a ratnak hi ai tinhmi hi nan theih cio dih bantukin misual vialte nih khamhnak kan hmuhnak ding caah, damnak kan hmuhnak ding caah, thihnak kan teinak ding caah, thawhṭhannak nun kan neihnak ding caah, remnak kan hmuhnak ding caah, sual ngaihthiamnak ca dingah hrin ṭhannak ding caah phun tampi kan chim khawh leng luang lai. Vancung pennak kan hngalh khawhnak ding caah Bawi Jesuh Khrih nih a rat hnawh le a kan timhtuah piakmi a si ti nan hngalh. Cu chungah a biapi ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun Bible muru kan pemnak dingah le Jesuh Khrih thawngṭha kan van pemh ve nak dingah a hun biapi ngaingaimi cu zeidah ai tinhmi set hi a si i zei chung in dah a kan luatter lai i cu kan luat khawhnak dingah kan nih nih teh zeidah kan i zohchih ve lai ti hi ni thaizing ah i ruahṭi ding in van in sawm ka van in duhmi hna a si i A pakhatnak ah hun chim ka duhmi cu hell kan ti lengmang mi hi Pathian nih minung caah a kan serpiakmi si lo ti hi thei hna usih ti ka duh. Hell hi dantatnak hell hi minung caah Pathian nih a sermi si lo. Minung hi a kan dawt tuk i amah muisam lo na kan ser a thaw tiah kan chem hnawhmi kan si. Bible hi Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi si. Minung hi a thaw chuah hnawhmi si. A kan dawt tuk, a kan sunsak tuk, amah muisam lo na kan sermi si. Ahohmanh hell tla ding i a kan senhmi si lo. Hell hi kan ca zong ah sermi si fawn lo. Aho ca dah ser? Satan le Pathian nawl a ngai lomi, bia a ngai lomi Lucifer nuzultu hna vancungmi chimh ngai lo vancungmi dantatnak ding caah hell i sermi si. Cu hell ding tlak dingah khan Satan nih amah lawng a siarem ti lo ai. A vanmi pawl zong an siarem ti lo i Pathian nih a dawt tukmi a thaw chuah hnawh bakmi minung kha he ti an kan lem an kan soi. Anmah lei ṭang ding an kan sawm. Le kan Bible ah nan rel bantukin kan pu Adam, kan pi Evi nih an rak tlolh diam le Pathian lei ah rak ṭang loin Satan lei an i ṭom sual le cucaah cun thihnak, Pathian nih ṭhennak a chuak. Pathian lila nih a kan sian lo tikah cun zeidah a tuah? A dawt tukmi a fale he le zungzal te dantat ding kan tuar dingmi a kan sian lo caah amah lila nih zeidah a tuah ṭhan? A fapa neihchun Jesuh Khrih kha a kan pek i Bawi Jesuh Khrih nih a kan pek tikah ai tinhmi hlangfang te bakin a kan chimhmi Bible ca um. Cu Baibal cu khoika dah kan rel khawh ti ahcun Johan dal ruk caang 30 le caang 7 in caang 40 tiang ah kan rel khawh i ka hun rel hmanh lai. Ka Pa i a ka pekmi paohpaoh cu ka sinah an ra lai i ka sin i a rami paohpaoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo. Zeicahtiah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awk khan a si deuh. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hi a si: A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak i an dihlak i thawhter dih kha a si. Ka van nolh ṭhan lai. A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak hi an dihlak in thawhter dih kha a si. Zeicahtiah Fapa kha a ka hmu i a ka zummi paohpaoh cu ni hmanung bik ni ah nunnak i thawhter kha ka Pa nih a duhmi cu a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh. Cu pinah a thi lai te zultu hna he Bawipa zanriah an hman ti hnu thla a cam lio zongah khan Johan ngan 17 tin dah thla cam ti ahcun zeitluk in dah a kan dawt i tlau lai a kan sian lomi tlawt lai a kan sian lomi anmah ca lawngah in thla ka cam lo an chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam annih cu an dihlak in pakhat an si nakhnga thla hi ka cam ka pa keimah cu nangmah chungah ka um i nangmah cu keimah chungah na um bantukin annih zong kan chungah um ve hna seh tiah Bawi Jesuh Khrih nih thla a kan campiak. Tawinak in kan fun si ahcun hell hi minung caah serpiakmi a si lo. Satan le Satan nawl a zulmi a vancungmi pawl dantatnak di thlaknak dingah sermi a si. Asinain minung nih Pathian lei i ṭom loin kan um tikah cu hell i tlak ding kha Jesuh Khrih nih a kan senh lo caah pakhat hmanh tlau lo dingin tlawt tlau lo ding a kan senh tlawt tlau ding a kan sian lo caah Pathian nih Jesuh Khrih kha a kan pek. Cu a kan pek lawng hmanh si loin cu Bawi Jesuh Khrih cu Pathian nih phung a rak chiah cangmi sualnak cu thihnak a si timi dantatnak khan a luatter hlei naisai lo. Pathian ding daihnak bawi Pathian ding a sinak cu a fapa kha a zuah hlei lo a thah ṭhiamṭhiam. I Salm chungah Bawi Jesuh Khrih zong nih a rel lengmangmi Salm chungah hin voi thum tiang bak Bawi Jesuh Khrih nih a char i a chimmi bia Salm ah kan hmuh khawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i an tah lio ah, an thlai lio ah bia kaa sarih a chim i cu kaa sarih a chimnak ah kaa thum hi Salm chung bakin a hun lakmi, Salm chung i rak chim ciami a tlinnak kha Jesuh Khrih nih a chim i a pakhatnak cu khoika dah kan rel khawh te cun Salm number 22nak chung i caang khatnak ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt zeicahdah na ka kaltak tiah a au ruangmangmi bia kha si. Cun a pahnihnak i a chimmi cu Salm number 69 caang 20 le caang khatnak ta kha a van i char ṭhan i ka ti a hal tikah tithur nan ka pek timi Salm bia kha ka ti a hal ti lio ah tithur an peknak kha kan rel khawh. Cun a pathumnak bia cu Salm number 31 caang nganak ah khan kan hmuh khawh i Jesuh Khrih nih a pa rian a ṭuan dih i pa duhnak a tlinh dih dik cakcang i upat hmaizahnak in ka nunnak hi nangmah kut ah kan ap cang ko timi bia a hmanmi te kha Salm number 31 caang nganak ah nangmah kut chungah ka thlarau ka chiah timi kha a hun hmanmi kan rel khawhmi a si. Cucaah cun vailam tahnak kan timi, vailam tung kan timi, Jesuh Khrih ai thlainak vailam tung hi Khrihfami kan nunnak ah Baibal hrilhfiahnak, Baibal muru kan khennak ding caah kan i zohchih awk ding ah hmun lai taktak ah a umnak kha John Stott zong nih fakpi in a kan cawnpiak i cu chungah pakhat van hlawi deuh ṭhan ril selaw Salm number 22 caang khatnak a hun i char tikah khan ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka hlawt tiah Bawi Jesuh Khrih nih a van auh riangmang tikah khan Baibal hrilhfiah thiamtu hna nih an kan chimh ning ahcun Pathian cu a ding tukmi, a thiang tukmi Pathian si caah a fapa a muichia tukmi, fihnung tukmi vawlei sualnak vialte ai phurh tikah a hnawm tukmi, fih a nung tuk cingmi kha zoh duh lo tikah Pathian nih a mertak ti si. Pathian a dingmi, a thiang tukmi Pathian le a hnawm tukmi a umṭi kho lo. Cu ruangah cun zei ruang dah na ka kaltak ti tiang Jesuh Khrih nih aunak hi a si tiah Billy Graham hna nih cun a phungchimnak ah a kan cawnpiak i cu i a muru pakhat simi tu cu Pathian dingthlu lairel a sinak, Pathian ding a sinak cu a fapa hmanh zuah bak loin vailam ah kan caah a thihtermi kha si. Cucaah cun vailam tung, vailam tahnak, harnak, fahnak kan timi hi vawlei mit in kan zoh ahcun fih zong a nung men ko lai, ningzahnak zong a si men ko lai, dantatnak zong a si men ko lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih cu kan ca a lak tikah cun kannih kan ca a lak ve tikah cun a tuar ve tikah cun kan ca nunnak a si, damnak a si, luatnak a si, hell in luatnak a si, khamnak a si. Cucaah tu zingka Baibal ca kan hun i thimmi ah Hebru cakuat ṭialtu pa nih dal 12 caang hnihnak ah a kan chimhmi cu Jesuh Khrih kha fek tein i zoh ko sih a kan ti. Ningzahnak vailam cung i a tuarmi vialte kha cu hmailei i sunparnak le hmailei lawmhnak ding a hmuh ding he a van cuai chunh tikah ai ruah chih tikah cun zeihmanh ah a rel lo a ti. Kan rian a biapi taktak a simi cu nihin ni atu lio kan boruak ah hin Bawi Jesuh Khrih kan i zohchih dingmi hi a si i hlaphuahtu Khrihfa labu 195 atu nai zong kan sak, atu donghnak zong kan sak te dingmi ah vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo ee. Vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo. Lunglawmhnak hlasak he na nunnak lamthluan i kal ko tiah hlaphuahtu nih thazaang a kan pek. Khrihfa labu 138 ṭhiamṭhiam zongah zeitindah hlaphuahtu nih ai lawmhnak ah Khrih khamh lawmhnak a hmuhnak ah a nunnak ah Pathian bia nih lam a hruainak ah zeitindah a phuah ve tiah cun hitin a chim. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zulh lai, lunglawm in ningzah ka in lai ti cu ruat hmanh u. Vailamtahnak tu zungzal tein dinnak bakin zumh awk tlak tein dinnak bakin ka zulh lai. Cun lunglawm tein ahohmanh hnek chom a si lo tein ningzah ka in ko lai ti kha hlaphuahtu hna nih cun a hun i thim vemi a si. Bawi Jesuh Khrih chan Bawi Jesuh chuah lai hrawng BC 4 Jesuh Khrih chuah hrawnghrang BC 4 hrawng ah khan General Verus timi pa nih hin Israel mi pawl ṭawlhai an tuah ruangah minung 2000 bak vailam ah rak tah hna. Minung 2000 bak vailam ah rak tah hna. Zeitluk in dah an ning a zah, zeitluk in dah rak an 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 lung a fah ti cu. An ṭang an i cum, an hacang an i rial. Cu lawng si lo, General Titus timi nih hin Jerusalem a hun lak ṭhannak i a tuk i a tei dih cikcek ah khan minung rel cawk lo vailam a tah fawn hna. Mirang holh cun space an ti maw? Vailam an tahnak ah hin khi hmun hmanh i za setsai loin vailam tungah an rak thlai hna i tuarnak fahnak tampi an rak ing. Israel miphun nih Bawi Jesuh Khrih Messiah i an cohlan khawh lonak a ruang bik pakhat a simi zeidah a si tiah cun an phungbia cauk Deuteronomy dal 20 le dal 1 caang 20 le caang 3 a ummi cu thing i thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si timi an neih tikah Bawi Jesuh Khrih kha Rom mi nih dan an tatnak vailam tung i ai thlaimi si tikah khan an caah Messiah si ding i cohlan awk a rak har tuk. An uar tukmi, a thiang tukmi, an dawt tukmi, an upat tukmi an Messiah kha Pathian chiatserhmi si ti kha cu a ruah an ruah khawhmi a si lo. Asinain cu bak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ai lakmi, nangmah le keimah caah ai lakmi, a tuarmi, a inmi a si i cuticun nangmah le keimah cu khamhnak a kan pek i cu bantuk Bawi Jesuh Khrih vailamtung ai zohchihmi hna nih ngaihthiamnak an hmu i Jesuh Khrih ka ngaithiam ko timi hna nun nih ngaihthiamnak an hmu i vailam cungah kaa sarih chimmi zongah zeitluk in dah duh nun ti ahcun vawlei le van a remter i ka pa hi hna nih an tuahmi zei ti awk an hngal lo ngaithiam hna timi ngaihthiamnak hmual vialte kan hmuh khawh hna. A mui a chia bikmi kha a mui a ṭha bikmi ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan thlenpiakmi a si. Cucu nai zohchih ahcun a ti, na tlau bal lai lo ee tiah hlaphuahtu nih a ti. Nin kan miphun kan tlau ve nak lo ding ah hin vailam kan i zohchih a hau. Vailam tung i zohchih loin nomnak, thluachuah vanluhnak, ah cuti cuti na tuah si ahcun thluachuahnak na hmuh lai timi rumro hi tu lio ah hin ngeih kan duh le ka ngaih a chia ngaingai. Pathian a dawmi hna, Pathian nih thluachuah vanluhnak a pek ko hna, a pe hna lo kan ti hrim lo. Pathian thluachuahnak hi kan i lawmhpi ding zong a si ko. Asinain kan philh bak lo dingmi cu Khrihfa kan ti tikah, Bible kan ti tikah vailam he ai ṭhen kho lo. Fahnak he ai ṭhen kho lo. Intuarnak he ai ṭhen kho lo. Intuarnak ai tel lomi Pathian sunparnak siseh ti hi cu a dikmi a chuak kho lo. Pathian sunparnak taktak cu intuarnak le lawmhnak ai komh i a kal chihmi ah a ummi a si i cucu kannih Khrihfabu zong nih zumtu hna zong nih thuk deuh vak in kan ruah ding hi a biapi ngaingaimi a si. Salm 119 cang cang za le cang nga nak kan rel tikah na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam ah ceunak a si a ti tikah hin na bia cu hruaitu, a mirang cu guide an ti na mu, hruaitu, ceunak phurtu a ti tikah hin muihnak sualnak vialte a teitu ceunak tinak kha si. Cun kan nun lam hmaan tein ding tein a kal khawhnak hnga ding caah a kan cawnpiaktu a si. Cu bia a kan hruaitu guide a ti tikah hin mei-inn bantukin a kan hruaitu a ti tikah hin lam chimhmi bantuk si sawh khi si lo. Khika khin cu lam si lo va kal law ti bantuk khi si lo. Guide timi cu a kan hruaitu nih cu amah nih a kan kalpi tinak a si. Na tlaunak hnga lo, ka tlaunak hnga lo a kan kalpi tinak kha si. Cucaah cu Bible hi kan nun a kan kalpitu si. Pathian bia hi kan nun a kan kalpitu. Cu hika i Pathian bia a ti tikah a hrilhfiah nih a kan chimh tikah dinnak a timi zong a si i nawlbia tinak zong a si i Salm number pakhatnak ah Pathian nawlbia chunzan in a ruatmi hna an i lawmhnak kha nan rel kha. Cu bantuk caah cun thluachuah vanluhnak kha a um ti zong kha a kan chimh i cucaah cun Jesuh Khrih ceunak in sualnak kan doh lai. Jesuh Khrih ceunak in nganfahnak tei khawh kan i zuam hna lai i kannih zumtu hna nih atu lio boruak ko ah hin Hell lam ah a kan hruaitu tukforhnak vialte zeitindah kan hrial lai? Zeitindah kan tei lai? Naite ah YLBC ah kan i pum i an pastor pa nih phung kan chimh i na vailam nangmah te nai put lai na ka zulh lai timi Bible caang ai thim i cu i a kan cawnpiakmi ka duh ngaimi pakhat zeidah si tiah cun Bawi Jesuh nih hin na vailam ti te na kan ti ko te. Nangmah vailam te khi phur law ka zul a ti te. Asina Laimi kan poi tuknak cu midang vailam dawh kan phur lengmang cu ti. Kha ṭha tein ruat hmanh uh kan i thlak ning hi. Mah vailam tuak lo no mi vailam kong kan thei tuk le kha kha a dik ngai rua tiah ka ruah. Bible bia zong hi ningcang loin khi kan duh bia kan i hal lo ding tiang bia kan i hal. Kan Facebook hi kan thurhnawmhter, kan biaruahnak hi kan thurhnawmhter i tahchunhnak ah bia i hal bak lo ding a simi UPC hi dik ma dik lo hei tun tuk te hna thi deng online ah bia kan i ruah cu Laimi kan hei fim lo khawh ning hi ngaihchia ngaingai si. Cun atu lio ah a lar ngaimi bantuk ah cang i keimah tu nih cun a rel zong ka rel bal lo i a biahalnak hrim kha ai palh caah rel hrim ka rel lo. Zeitindah bia an hal? Cheuhra cheukhat pek lo hi sual a si maw tin dawh bia an chuahpi cu. Kan biahal ning hrim hi dawkaw kan dik lo tuk cu. Cu bantuk cu Bawi Jesuh zong nih chim balmi si lo. Zei bantuk Bible zong nih a hal balmi si lo. Ma cu dawh he tiah milai upa pipi ka zai timi he tiah bia kan chim hna cu ningzak awk ngai kan si. IBC member pawl bang ka pawl ka pak man va rel hlah u. Pakhat man nai chapnak ding um lo. A biahalnak hrimhrim ko ai palh cu. Palh lo a hau. Palh lonak ding ahcun Bible kha guide bantukin ṭha tein nangmah keimah tein kan rel lai. Kan rel ve tikah na rel taktak si ahcun hi biahalnak hi hal awk a si lo ti kha nai fiang rimrim lai. Thiang Thlarau zong nan chim fawn lai. Le cucaah cun atu lio kan boruak ah kan sining ah kan tonmi ah kan fanu kan fapa hna rel cawk lo nih kan tlangpar kip ah kan missionary hna nih kan siangbawi hna nih an thisen an luanter cang i Marthar hna thisen in cawkmi kan si cang i cun atu zong ah hin thisen tampi a luang cuahmah zeicannak a luan rih lai kan hngal kho lo. Hi lio ah na lungthin chung i ai phunmi vailamtung kha a fek ma fek lo. Ralṭha tein na vailamtung hi ti na ti ngam ve ma ti ve ngam lo dak. Ka ti ve ngam ma ti ve ngam lo dak. Nai hrawng cu bia nan ngai ve lengmang ko lai. Nan hngalh ve lengmang ko lai. Biaknak hi a phunphun in an hman i cu biaknak a phunphun in an hmanmi chung zongah a taktak hi a um ve tawn i cu a taktak cu kan hmuh khawh ve ko. Kanmah Khrihfa biaknak a si lomi pura biaknak hmanh nih ralṭha tein an pura biaknak nih an cawnpiaknak hna kha atu lo bantuk an chim ngam ko. An chim ngam lawng hmanh si lo, an kut zong an thlir ngam ve. Hi lio caan ah nangmah le keimah teh kan thinlung chungah Jesuh Khrih nih a phun cangmi vailam Jesuh Khrih kan i zohchihnak thawngin kan thlir ngam maw thlir ngam ve lo ti a biapi tuk. Thlir ngam ve nak ding ah cu Bible na rel peng ka rel peng hau. Cucu na Lai holh ka Lai holh tein kan neihmi si. Muihnak a tei a kan teipitu ding ah kan rel dih hna lai. Bible ah a rummi kan si hna lai. Pathian bia a rummi kan si hna lai. Siher tein Laimi pakhat cio nih Bible ca an neih khawhnak ding caah thla cammi kan si hna lai. Kokek holh in a nei lomi hna nih Bible an neih khawhnak ding caah thla cammi kan si ve hna lai. Cu bantuk si khawhnak ding ah cun tuarinnak lam na ruah lo ahcun na si kho lai lo. Jesuh Khrih a vailamtahnak kha a cuan in cuan si lo kanmah nih vailam phurhnak ve bak in tuarinnak in fahnak in innak in kan ruah ve kan pal ve a si si ahcun kan phurh khawh ve men ko lai. Atu ah hin vailam phurh kan huam lo tuk le a zoh cu chim lo a phurh kan huam lo tuk kan har tuk nun nuam lawng te kan duh. Hi nunnuamhnak hi thathutnak nih hin Khrihfa ṭha a kan ser kho lo, a kan taat kho lo. Biatak chungah a kan luhpinak dingah dawntu a tam tuk. Harnak tampi na tong la ka tong ve ko lai. Asinain Zakia kha zawt hmanh. Zakia kha miniam te si Jesuh Khrih ton a duh taktak tikah cun mi tampi nih an phen ko natein milai upa pi ningzah zong hngal loin thingkung dawh kai ve ko kha. Atu ah hin pumrua ṭha pawl nan theih lo caah si kan nih miniam tete nih kan i theimi um cu. Nang miniam tete thintawi tete ni si ko la an kan ti hna a fak ziar aw. Le asinain Zakia kha a niamnak i zahpi loin a duhmi hmuh khawhnak ding ah cun Saikumur thingkung ah theipi kung ah kai Jesuh Khrih a ton ngam si. Kannih zong kan boruak ah hin ningzah awk thil tampi um men ko lai, a harmi tampi um men ko lai. Cu chungah kut thlir a herh ahcun kan thlir ve hau. Kan vailam thlir a herh ve ahcun kan thlir ve hau. Cu thlir khawhnak ding cu Jesuh kan i zoh ve dah hau cu. Sasawn nun a ngah lo. Donghnak bik ah Moses kha Israel miphun kum 40 chung a hruai lio nak khan chim cu ngai lo tuk hna kaw Pathian nih dan a tat hna i rul nih a cuk ciammam hna i rul nih a cuk ciammam hna i ceilak tein thi. Pathian bia rami cu kha a si ahcun darul ser ne law darul na sermi a zohmi an zoh ahcun an dam lai ti kha si. Darul bak cu an ser le dawkaw. An lung a khon ve ning cu an zoh duh bak lo cu. Anmah damnak ding ca an zoh duh lo. Asinain cingla rualchan zong nih he an mit hna an keu pah hna le an duh na lo he an hnek hna le a donghnak ah darul zohmi nih damnak an hmuh. Thiang Thlarau nih hin hnek ṭha a simi cu kan hnek seh, kan mit kan keu seh, kan mit deiter ve seh. King James a mit deinak ding caah thla an rak cam i a donghnak ah a mit a dei ve taktak tikah cun mi vialte nih Bible rel awk an rak neih khawh bantukin Bawipa nih na mit ka mit a dei ve i darul tarmi Jesuh Khrih tarmi darul car ah Jesuh Khrih tar a si ti kha Johan a ngan pathum he 14 15 16 nan rel cu nan hmu ko lai i kan zoh seh cu kan dam lai. Kan miphun zong a dam lai, kan ram zong a dam lai. Ralṭha tein vailamtung kan phun lai, vailamtung kan zoh chih lai. Cu zohchihnak in kan tlau lonak hnga ding caah Thiang Thlarau nih lam kan hruai seh, thazaang kan pe ko seh ti kha na thaizing ah sau nawn takin bia kan ruah duhmi hna a si. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.